Welcome. Ini video kedua di YouTube. Kemarin video pertama anjir capek banget rasanya. Baru satu video susahnya minta ampun anjir. Aku kira aku cuman berusaha ngomong aja anjir. Ternyata rumit banget anjir. Jadi ini video kedua saya. Mudah-mudahan lebih baik daripada video pertama. Jadi kalau misalnya kurang bagus, kasih tau saya. Oke, mungkin langsung aja kali ya ke videonya. Pacarku sudah cukup tua untuk menjadi nenekku. This is Quran. Halo Quran. Tebak berapa? 30? He fell in love with Cheryl. Oh. Sembilan satu. I can't keep her hands off me. She get me aroused. I'm telling you, it happens so often. Lord, yo. Their love started through TikTok, but many people were quick to judge. Their love started through TikTok, but many people were quick to judge. Tahu nggak? Aku nggak ada masalah sama umur mereka yang jauh beda kayak gitu. Cuman masalahnya kalau aku lagi mainan TikTok, terus lihat ada nenek-nenek lagi kayak gini, mohon maaf ya, aku nggak bakalan komen, tapi pasti ada yang komen anjir. Jangankan nenek-nenek, pasangan biasa aja paling ada aja yang komen jahat anjir. Gimana nenek-nenek anjir? Mungkin anaknya nenek ini juga lebih tua daripada mas-mas ini. Their 37-year age gap. They call her a zombie. The Walking Dead. How can you date your grandma? It got to a point, I was like, hey, they all think we're lying. Sosial media, men. Internet ya kayak gitu semua anjir. Kalau kamu ada posting video terus banyak yang lihat, banyak yang nonton, pasti banyak yang komen. Entah itu positif, negatif, pasti ada aja gitu ya kan. Dan perbedaan umur yang jauh kayak gini sebenarnya udah biasa kok. Aku sering lihat kok kayak kakek-kakek gitu. Terus istrinya kayak umur masih muda banget. Tapi mereka nggak posting di sosmed, men. Makanya mereka nggak terlalu kena hujatan. Dan aku yakin ini mereka cuma di di internet aja, nggak sampai ke dunia nyata. Mungkin ya kalau mereka jalan gitu di taman gitu ya pasti banyak yang liatin. Tapi ya udah gitu aja, nggak ada sih kurasa orang yang kayak langsung ngamuk di depanmu gitu, nggak ada. Cuman internet aja. Can they prove to people that their love is the real deal? Menurutku nggak ada yang perlu dibuktikan anjir. Buat apa? Yang kakek-kakek yang aku bilang tadi ya juga nggak membuktikan apa-apa, ya udah mereka jalani hidup aja gitu. Nggak ada posting-posting di sosmed. Mungkin ada beberapa gitu ya. Tapi kalau kalian mau membuktikan hubungan kalian itu nyata, buat apa? Kenapa? Ya udah kalian jalani hidup aja gitu berdua. Udah itu membuktikan semuanya. Ya masalahnya kalian sering posting-posting begini. Coba lihat ini. Ini kayak iklan online anjir. Nenek-nenek digendong gitu. Cheryl's pulling up now. Nenek masih naik mobil. Anjir. Aku aja nggak bisa naik mobil anjir. Tapi ini mobil apa ya, Cok? Anjir. Aku pengen banget punya mobil bangsat orang miskin gak aku nih anjir. Ini yang edit siapa ya? Kayaknya kurang ajar banget bangke. Pas ada nenek-nenek naik mobil gitu ya kan. Dikasih musik yang disco tahun 90-an anjir. Tahun 50-an, bangke. Hey, baby. Hey, You look good. Come on. thank you. Jadi mereka ini tinggal berdua atau gimana ya? Apa nenek-nenek ini lagi datang dari mana gitu? Dia udah satu rumah gak sih anjir? Tiba-tiba datang naik mobil gitu anjir. My very first job, her son was my boss.
She would always come up there and get food and 24, 61. What? speak to everyone there. After 8 years of friendship, they found love through their mutual interest in TikTok. Berapa? After 8 years of friendship, Setelah 8 tahun, sebentar, aku buka kalkulator kayak. Anggap neneknya tadi umurnya 61 tahun. Dikurang 8 tahun. 53. Jadi mas-masnya ini ketemu neneknya pas lagi umur 53. Nah, kalau misalnya mas-masnya tadi umurnya 24 tahun, dikurang 8 tahun sama dengan 16 tahun. Berarti dia ketemunya pas mas-masnya umur 16 dong. Yang pertama-tama, kok kayak pedofilia ya? Dan ketemunya karena kamu kerja sama anaknya. Kamu kerja apa anjir di umur 16 tahun? When we first started making TikToks, we'd probably see each other once a week or twice a week. Nenek! Mainan TikTok nenek! Nenek mah mainannya HP yang pakai kabel nah. Mana ada nenek mainan TikTok? We opened up to each other, we got closer. I asked her out and I caught feelings first. She gave me this dream. I woke up and I was just aroused and I told her about it. We decided to make it into a relationship because we're both happy. Kedengeran nggak? Because we're both happy. Aku dengernya kayak suara kartu jitak gitu nah, Cok. Aku nggak tahu sih kenapa bangsat. Kemungkinan besar nenek cipokan tuh sambil nahan gigi palsunya anjir. The more affectionate of the two of them, I can't keep her hands off me. Anjing nenek kenapa ketawa nek? She get me aroused, I'm telling you, it happens so often. Lord, yo. the couple became TikTok famous, with the likes of Snoop Dogg reposting them. Snoop Dogg posting us was amazing. That Aku ingat sebuah kata-kata gitu. Kata-katanya gini. Ada bedanya orang ketawa bareng kamu, terus ada juga orang yang ngetawain kamu. Aku nggak pernah follow Snoop Dogg, tapi aku tahu dia orangnya seperti apa anjir. Ya kita tahu lah dia kenapa posting itu anjir. Itu bukan karena kalian menginspirasi atau apa sih. Kayak dia mau ngetawain kalian aja deh. was absolutely beautiful, like twice. Cried real tears. That really put the icing on the cake because that's when they started realizing in our town that we were a couple. Kenapa kalian joget-joget di supermarket anjir? Apa nggak ganggu orang gitu loh? Aku heran, bukan cuma mereka ya, kayak orang TikToker gitu. Joget-joget tempat umum anjir. Kalau di luar ruangan gitu, parkiran masih oke lah. Kalau di supermarket anjir, orang mau belanja bangke ditutupin. And that's when hate came for real. Onlookers have judged both Karan and Cheryl for their age gap relationship. Between me and Cheryl, we have over 1 million followers together and 20 million likes, and we get like 10,000 hate comments a day. Dimatikan aja bro, komennya bro dimatikan bro. Kamu kalau misalnya umurnya lo masih 24, tau lah internet tuh apa anjir, kampain kamu bawa nenek-nenek gitu. Ya jelas lah banyak. Mereka mau attention aja sih gue rasa. It's horrible. We can actually pull some up right now. He's trying to collect that insurance money. Maksudku siapa sih yang udah mikir gitu anjing? Ya seperti yang aku bilang lah, itu tipikal pasangan yang umurnya berbeda jauh. Karena nggak tahu ya, emang kayak gitu ya kan. Emang biasalah kalau kayak gitu di judge. Kalau misalnya ada ngeliat kakek-kakek gitu, ceweknya cantik gitu ya kan, pasti bilang ini kakek-kakek ini banyak duitnya. Pasti gitu juga. Nggak kalian aja sih, kalian nggak spesial. When you married the cast from The Walking Dead. Orang jahat anjing. Bangsat orang-orang lucu banget. Don't be rough with her. You will break her bone. Itu bukan haters bro. Aku juga khawatir loh kamu ngangkat-ngangkat dia kayak gitu anjir. Dia bukan umur 30, dia bukan umur 40, dia 61.
Dan kayaknya juga 91 bukan 61. Hati-hatilah kamu ngangkat-ngangkat kayak gitu anjir. The most hateful stuff, it'd be like, they call her a zombie. Eh, Anjing emang bangsat TikTok. Zombie jahat banget susu. You're dating a corpse, necrophiliac. How can you date your grandma? Do members of the public stare when you go outside? Oh my God. Ya kalau aku lihat mereka berdua gitu jalan, nggak tahu kalau orang lain ya. Kalau aku ngeliatnya mereka kalau misalnya cuman pegangan tangan, palingan aku mikirnya kayak, oh ini ada mas-mas lagi bawa neneknya jalan-jalan. Gitu doang palingan. Kecuali kalian sampai cipokan kayak gitu ya kan baru Yes. Everywhere. In public, we don't receive no hate like that. Like, Ini kalian gara-gara kalian posting berdua di sosmednya pasti dianuin orang lah. Apalagi udah dimatiin komennya. behind the screen, you ain't got to worry about it. You can hurt her feelings and watch her cry, Nenek batuk nenek, ayo nek. and it'd be okay. And who gets the worst comments of between the two of you? Me? The negative comments affect me horribly sometimes. They make me cry. I can't handle some of it. Ya, kalau misalnya dia sudah nggak kayak gitu, coba bayangin dia berapa banyak kasih komen jahat sama orang-orang. Tapi dia nggak berhenti juga. Dia kan manfaatin maksud gue kan. A lot of this stuff is so hurtful. My self-esteem, everything. Kalau memang sudah sampai ke mental, kenapa kalian nggak berhenti? Nih orang kenapa nggak berhenti coba? It's not a good feeling at all. I'm trying to spread positivity. Sorry, Nek. Nenek joget-joget di TikTok positif apa? Positif apa? Aku nonton video kalian tuh joget-joget di TikTok terus goyang-goyang terus itu di selangkangan cowokmu anjir. Aku terinspirasinya gimana? Ini permasalahan sama orang-orang di TikTok ya kan. Kayak bikin video joget-joget nggak jelas gitu. Terus bilang, "Oh, aku menginspirasi orang lain." Menginspirasi seperti apa? Kamu joget-joget di supermarket gitu ya kan. Apa? Aku nggak paham aja. Bikin video joget-joget terus seolah-olah kayak ada pesan moral di dalamnya. Anjir. Apa sih maksudnya aku bilang? Like a lot of kids love us and stuff, and you can't spread positivity when there's negative attacking you back to back. Sometimes it gets rough doing that, but I still do it. Sebenarnya ya nenek ini sudah waktunya dia tenang gitu, menikmati masa pensiun gitu ya kan. Terus joget-joget di TikTok sambil dihujat orang, ya ampun kasihannya. Ini mas-masnya juga nggak peka banget, cuma sudah setep-setep mas. You can't judge my relationship. Some members of Cheryl's family have also not been accepting of her relationship with a younger man. Menurutku ya wajar lah, anak gitu ya nggak rela ibunya nikah lagi atau punya pasangan lagi, apalagi orang itu umurnya di bawah anaknya sendiri gitu loh. I have a problem with my family, like my kids. I have 7 children, and some of them are not with me right now because they're not behind me. But I'm not gonna let that interfere with my relationship. Dan coba tolong dipahami lah, kalau misalnya kamu lagi santai gitu ya kan, duduk di sofa mainan TikTok, pas buka TikTok terus lihat mamamu begini. Siapa sih yang gak malu anjir? They're all grown. All I ask for them to do is stick by me. That's it. You ready to make some TikToks? baby? Yep, I'm ready. Let's go. How do you react to some people who believe the relationship is fake? Prove them wrong. Everything we do is proving them wrong. Wah, gak ada yang perlu dibuktikan. Kalian kayak gini-gini gak buktikan apa-apa. Yuk dijalani hidup kalian sendiri. Malah kalian tuh kalau bikin video berdua gitu seolah-olah kayak lagi memanfaatkan hubungan kalian. It got to a point, I was like, hey, they all think we're lying. Yeah. Let's do this if we had to. Jadi menurut kalian cara terbaik untuk membuktikan bahwa hubungan kalian ini tidak palsu adalah membuat video joget-joget dengan pantat nenek-nenek yang sudah nggak ada lemaknya lagi, terus ditaruh di TikTok.
you had a message to give anybody who doesn't agree with your relationship, what would it be? You will never find happiness if you spew hate. So we're happy. You can't stop us. The love is always going to be here. So we're going to continue to go, regardless of your opinion, if it's good or bad. Yes. Amen. It's not just us, it's other interracial relationships, other couples who have age gaps. Ya, ada banyak pasangan yang punya renggang umur yang jauh, tapi mereka nggak kayak kalian. Ngapain bikin-bikin di TikTok gitu, anjir. And we stand up to show out, hey, anybody can find love no matter what the age, Yes. race, or color. Love is blind. Aku nggak ada masalah sama hubungan mereka, dan aku rasa hubungan mereka nggak palsu. Aku rasa hubungannya benar-benar ada. Cuman kayaknya mas-masnya itu kayak manfaatin aja gitu loh buat TikTok segala macam. That's it. Thank you.